מיר האלטן בדף כ"ד עמוד א' ביי די גמרא, בין למאן דאמר שמא תמות, בין למאן דאמר שמא תברח. נאר מיר דארפן נאך צולערנען די רשי פון פריער, מיר האלטן ביי די רשי דיבור המתחיל לכשיפקע. די ברייתא זאגט אז רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון האבן געפרעגט רבי מאיר, איז ער דען נישט מודה אז טאמער דער נוד, דער לאגל וועט פלאצן, וואס מען וועט שוין נישט קענען אראפנעמען קיין תרומות און מעשרות, וועט אויסקומען אז מען וועט האבן געטרינקען טבל, ווייל דאס וואס מען האט קורא שם געווען פריער איז גארנישט ווערט אויב מען שיידט נישט אפ שפעטער, איז אויב אזוי דארף דאך קריאת שם בכלל נישט העלפן, ווייל מען דארף מורא האבן אז טאמער עס וועט צובראכן ווערן דער נוד. האט ר' מאיר געענטפערט לכשיפקע, זאגט רש"י אז דאמאלס נבין בדבר, אז ווען עס וועט פלאצן וועט מען דעמאלס אריינטראכטן אז אפשר זענט איר גערעכט, זאגט רש"י כלומר אז ער מיינט צו זאגן אז דלא חיישינן. דער ענטפער איז אדרבה ווייז מיר אז א נוד זאל פלאצן, אויב מען היט עס ווי עס דארף צו זיין איז נישטא וואס מורא צו האבן. מען האט אראפגעברענגט די משנה אין יומא וואס זאגט אז מתקינין לו, דאס הייסט מזמנין לכהן גדול, מען גרייט צו פאר זיינעטוועגן לערב יום הכיפורים, גרייט מען אן ערב יום כיפור אז איבער יום הקדוש זאל ער האבן א צווייטע פרוי, ווי מיר האבן איינגעטייטשט אין די גמרא, און דער טעם איז אז טאמער שמא תמות אשתו, וכתיב וכפר בעדו ובעד ביתו, די תורה זאגט דאך אז די כפרה פון דעם קרבן פון אהרן דארף זיין בעדו ובעד ביתו, איז ביתו איז זי אשתו, איז מוז מען צוגרייטן א צווייטע פרוי אז טאמער די ערשטע שטארבט זאל ער האבן א צווייטע, און א כהן גדול האט דאך נישט געטארט האבן קיין צוויי ווייבער, איז דא גאנצע תנאים וואס מען מאכט, ווי די גמרא איז עס מפרש אין מסכת יומא, זעהט מען דאך אז רבי יהודה איז חייש למיתה, האט די גמרא געענטפערט אז דאס איז א מעלה ספעציעל ביי כפרה ביי כפרת יום הכיפורים, וואס דאס איז דאך די איינציגע כפרה פאר א גאנץ יאר, איז עשה בה מעלה זו, האט מען געמאכט אזא מעלה אז שחשש בה במידי דלא חייש בעלמא. רבי יהודה האלט אז ביי יום הכיפורים איז מען חושש למיתה, וואס אזוי נארמאל איז מען פאר דעם נישט חושש, אבער ביי יום כיפור האט מען א חשש וואס ערגעץ אנדערש איז נישטא. גמרא ווייטער, פרעגט די גמרא, בין למאן דאמר שמא תמות, בין למאן דאמר שמא תברח, צי לויט אביי וואס ער זאגט אז דער טעם פארוואס ר' מאיר האלט אז מ'קען נישט נוצן א בהמה אלס דופן לסוכה איז צוליב דעם ווייל מ'האט מורא אז שמא תמות טאמער די בהמה וועט שטארבן, און לויט רב זירא וואס ער האלט אז דער חשש איז אז שמא תברח אז די בהמה קען אנטלויפן, איז לויט ביידע איז דאך דאס נישט מער ווי א גזירה דרבנן, איז קומט דאך אויס אזוי אז מדאורייתא מחיצה מעליא היא, לעולם קען מען א בעל חי רעכענען פאר א ריכטיגע מחיצה, נאר וואס דען ורבנן היא דגזרו בה, נאר די רבנן האבן דא גוזר געווען צוליב די טעמים אז מען זאל עס נישט קענען נוצן אלס מחיצה צו ווייל ס'וועט אנטלויפן צו ווייל עס וועט שטארבן, איז דאך שווער אויב אזוי, אלא מעתה לר' מאיר תיטמא משום מגולל. מילא ביי די זאכן וואס ער איז מחמיר, ביי דופן לסוכה צו ביי לחי למבוי אדער פסי ביראות איז ריכטיג אז ער איז גוזר מדרבנן אז מען קען זיי נישט נוצן אלס מחיצה וואס דאס איז א חומרא, אבער פארוואס איז ער מטהר ביי גולל? אלמה תנן פארוואס האט מען געלערנט א משנה אז רבי יהודה מטמא משום גולל? רבי יהודה האלט אז טאמער מען מאכט א בהמה א צודעק צו א קבר, איז באקומט עס די טומאת גולל, דאס הייסט אז עס איז מטמא פונקט אזוי ווי דער מת אליין ואוהל לא, ור' מאיר מטהר, ר' מאיר האלט אז א בהמה קען נישט זיין א גולל, אזוי אז עס וועט נישט מטמא זיין די זעלבע טומאה וואס א מת איז מטמא. איז דאך שווער, פארוואס האלט ר' מאיר אז עס איז נישט מטמא? אז מיר זאגן דאך אז דער גאנצער טעם ביי די אנדערע זאכן פארוואס עס טויג נישט איז בלויז מצד גזירה, אבער באמת איז עס ווי א אנדער דבר גוש, עס איז גלייך ווי א צווייטע זאך, איז פארוואס זאל עס נישט מטמא זיין משום גולל? באמת דארף מען פארשטיין, פארוואס ברענגט דא די גמרא אראפ א משנה? די גמרא האט דאך אויבן אליין אראפגעברענגט די ברייתא ווי ר' מאיר זאגט די אלע זאכן צוזאמען, אז א דבר שיש בו רוח חיים קען מען נישט מאכן לא דופן לסוכה, נישט קיין לחי למבוי, נישט פסין לביראות, און עס ווערט אויסגעפירט אז אויכעט ולא גולל לקבר, שטייט דאך בפירוש אז ר' מאיר שטעלט די אלע זאכן צוזאמען, איז פארוואס דארף מען דא ברענגען אן אנדער משנה? דאס וועלן מיר זעהן אם ירצה השם אין די רש"י. זאגט די גמרא אלא אמר רב אחא בר יעקב. רב אחא בר יעקב גייט יעצט זאגן אנדערש ווי אביי און רב זירא וואס זיי זאגן אז ס'איז בלויז א דרבנן, נאר רב אחא בר יעקב זאגט אז קסבר רב מאיר רב מאיר האלט אז כל מחיצה שעומדת ברוח אינה מחיצה. רב מאיר האלט אז ס'איז באלד קיין מחיצה נישט, דאס הייסט נישט קיין גזירה מדרבנן, נאר עס איז מדאורייתא קיין מחיצה נישט, ווייל אזא מחיצה וואס עס האלט זיך אויף בלויז צוליב דעם ווייל עס איז דא אינעווייניג לופט, ווי למשל א באלון א אנגעבלאזענע, איז דאס הייסט נישט קיין מחיצה. און עס זעט אויס פון דעם וואס רב אחא בר יעקב זאגט נישט אז עס זאל זיין א חילוק פון א פיל ביז א אנדער בהמה, איז א סימן אז רב אחא בר יעקב האלט אין רב מאיר, אז אפילו עס איז אזוי גרויס, ס'איז א פיל, וואס ווען דער רוח גייט אוועק וועט נאך אלץ זיין צען טפחים, דאס הייסט א פיל א עלעפאנט אפילו עס שטארבט עס ציט זיך אויס איז נאך אלץ דא צען טפחים, אבער ווייל יעצט בשעת עס לעבט איז דער גאנצע געשטעל וואס מיר רופן פיל איז דאך צוליב דעם רוח וואס עס איז דא אין דעם, צוליב דעם וואס עס איז א לעבעדיג באשעפעניש וואס עס איז דא לופט אין דעם, איז יעצט וועט אזא מחיצה נישט טויגן, אזוי אז מען קען עס יעצט פאר קיין פאל נישט נוצן פאר קיין מחיצה, ביי סוכה צי ביי א לחי צי ביי פסי ביראות. מילא איז שוין יעצט פארשטענדליך פארוואס עס איז נישט גוט אלס גולל לקבר אויך, ווייל עס האט אינגאנצן נישט קיין דין פון א מחיצה, ווייל א מחיצה איז א דומם א אנגעפילטע זאך, נישט קיין זאך וואס די לופט האלט עס אויף. דאס איז איין לשון. איכא דאמרי, טייל זאגן אז אמר רב אחא בר יעקב אז רב אחא בר יעקב האט געזאגט אויף א צווייטן זאך אז קסבר רב מאיר כל מחיצה שאינה עשויה בידי אדם אינה מחיצה, אז די עיקר איז אז א מחיצה דארפן מענטשן קענען מאכן, איז אפילו א בוים וואס קיין מענטשן האבן עס נישט געמאכט, עס וואקסט דאך פון די ערד, דאס האבן מענטשן האבן מאכן דאך נישט דעם בוים, אבער מענטשן קענען דאך מאכן א ענליכע זאך, דאס הייסט מענטשן קענען נעמען האלץ און מאכן א מחיצה, האלץ, די זעלבע סארט האלץ ווי דער בוים איז, אזוי זאגט תוס' אין עירובין, איז דעריבער הייסט דאס אויכעט אז עס איז עשויה בידי אדם, דאגעגן דאס מין מחיצה פון א בעל חי, דאס קענען קיין מענטשן נישט מאכן. פרעגט די גמרא, מאי בינייהו, וואס איז דער חילוק פון די צוויי לשונות? זאגט די גמרא אז דאוקמה בנוד תפוח, ער האט אנגעבלאזן א לאגל, אזא לעדערנע זאך, איז ווען עס איז נישט אנגעבלאזן פארנעמט עס א קליינעם שטח, אבער ווען מען בלאזט עס אן ווערט עס אויפגעשטעלט לויט די לענג פון דעם נוד, און עס קען שטיין אלס וואנט. איז למאן דאמר מחיצה עומדת ברוח אינה מחיצה, לויט דער ערשטער לשון, וואס לערנט אז רב אחא בר יעקב האט געזאגט אז רב מאיר האלט אז אויב דער ווינט האלט אויף די מחיצה די לופט האלט אויף די מחיצה איז עס קיין מחיצה נישט איז הרי עומדת ברוח איז א נוד תפוח ווערט אויך אויפגעהאלטן פון די לופט וואס עס געפינט זיך אינעווייניג למאן דאמר אינה עשויה בידי אדם אבער לויט די מאן דאמר וואס האלט לויט די איכא דאמרי וואס האלט אז דער טעם פון רב מאיר איז ווייל א בעל חי איז נישט שייך אז מענטשן זאלן עס מאכן. דאס הייסט אז א מחיצה שאינה עשויה בידי אדם קען נישט זיין קיין מחיצה, איז ביי א נוד תפוח הייסט עס יא א מחיצה, ווייל הרי עשויה בידי אדם, מענטשן האבן דאך געמאכט דעם נוד תפוח, איז דעריבער איז די מחיצה גוט. רש"י, ופרכינן בין למאן דאמר טעמא דרב מאיר משום שמא תברח, בין למאן דאמר משום שמא תמות, עס איז שווער לויט ביידע מאן דאמרים וואס טייטשן איין רב מאיר'ס ווערטער, סיי דער וואס זאגט אז רב מאיר'ס טעם איז אז טאמער וועט די בהמה אנטלויפן דאס איז רב זירא, און אביי וואס זאגט אז רב מאיר'ס טעם איז אז טאמער זי וועט שטארבן איז דאך תרוייהו מפרשי לרב מאיר דמדאורייתא מחיצה היא, איז אז זיי זאגן אז דער טעם איז צוליב א גזירה, איז מוז דאך זיין אז זיי האלטן אז מדאורייתא איז עס א גוטע מחיצה, נאר ורבנן גזור שמא תברח ותמות, די רבנן האבן געמאכט די מחיצה פסול אלס גזירה אז טאמער די בהמה וועט שטארבן צי אנטלויפן, און דעמאלס קען אויסקומען אז מען וועט למשל נישט מקיים זיין די מצוה פון סוכה, איז תינח, דאס איז ריכטיג על גבי סוכה צי מבוי וביריעות סיי ביי סוכה אדער ביי לחי למבוי אדער ביי פסין לביראות, איז ריכטיג פארוואס רב מאיר זאגט אז א בעל חי איז נישט גוט ווייל רב מאיר לחומרא רב מאיר איז מחמיר אז מען זאל נישט ערלויבן צו נוצן א בעל חי פאר די זאכן פאר דופן פאר לחי צי פאר פסי ביראות ווייל מען האט מורא אז טאמער וועט עס ווערן אויס מחיצה עס קען געשען אז עס זאל ווערן אויס מחיצה אבל גבי גולל איז דער רב מאיר מיקל אז רב מאיר זאגט אז מען קען נישט מאכן קיין גולל למת. איז טייטשט מען דאך איין אז ס'איז נישט מטמא קיין טומאת גולל, איז פארוואס זאל ר' מאיר מיקל זיין כיוון דמדאורייתא בטיל, ווייל אז מדאורייתא קען מען מבטל זיין א בעל חי אז עס זאל ווערן א מחיצה, איז אויב אזוי היאך יכול לטהרה מידי טומאת גולל, איז ווי אזוי קען מען אוועקנעמען די טומאת גולל דערפון? אלמה תנן בעירובין, איז פארוואס האט מען געלערנט אין די משנה אין עירובין דף ט"ו? אז דער תנא קמא פון רב מאיר האלט טאקע אז דבר שיש בו רוח חיים איז מטמא משום גולל, נאר ורב מאיר מטהר, אבער רב מאיר האלט אז א בעל חי קען נישט באקומען קיין טומאת גולל. זאגט רש"י, והוא הדין דמצי למיפרך ממתניתא לעיל, די זעלבע וואלט מען געקענט פרעגן פון די ברייתא אליין, דקתני די ברייתא זאגט דאך אויך בפירוש אז ולא גולל לקבר, איז קען מען עס אנדערש נישט טייטשן נאר אז א בעל חי קריגט נישט דעם דין פון א גולל. זאגט אבער רש"י אלא ממתניתין אלימא ליה לאקשויי, נאר ס'איז בעסער און שטארקער צו פרעגן פון א משנה, א משנה איז דאך שטארקער ווי א ברייתא. און ועוד, און עס איז דא נאך א טעם פארוואס די גמרא פרעגט פון יענע משנה נישט פון די ברייתא, ווייל משום דקתני מטהר בהדיא לשון קולא, ווייל דארט שטייט בפירוש דאס לשון מטהר, וואס זאגט ארויס קלאר אז ר' מאיר איז מיקל בגולל, דא שטייט בלויז ולא גולל לקבר, וואס דאס איז א לשון פון נישט טוהן, וואס געווענליך ווערט לשון לא גענוצט אלס לשון פון איסור און א חומרא, כאטש דא ביי גולל מוז מען לערנען אז עס קומט מיקל צו זיין, אבער ווייל דער לשון איז א לשון פון א חומרא, און דארט אין די משנה איז וואס שטייט א לשון פון מטהר משום גולל וואס איז א לשון פון א קולא, איז בעסער צו פרעגן פון דארט פון דעם לשון וואס עס שטייט בפירוש אז ער איז מיקל. האט רב אחא בר יעקב געענטפערט אז ר' מאיר איז מטהר צוליב דעם ווייל דאס איז א מחיצה שעומדת ברוח, דאס האט ער געזאגט אין איין לשון, דאס איז דער טעם פארוואס די מחיצות דא טויגן נישט, אין א צווייט לשון ווייל עס איז א מחיצה שאינה עשויה בידי אדם. זאגט רש"י אז ביידע חסרונים לענין מחיצה זענען דא ביי בעלי חיים, ווייל רוח חיים לאו בידי אדם היא, שהרי אין רוח בידו לנפחו, א מענטש קען נישט אריינגעבן קיין לעבן אין א בעל חי, און עס איז אויך א מחיצה עומדת ברוח, וואס מיינט על ידי רוח, עס האלט זיך אויף מיט די לופט און איז אנגעפילט דורך די לופט וואס עס אטעמט, איז דאס איז לאו מחיצה היא, פארוואס? ווייל דעיקר העמדתו דבר שאין בו ממש הוא, ווייל דער כח וואס מאכט עס פאר א מחיצה איז א זאך וואס האט נישט קיין ממש, ווייל לופט קען מען דאך נישט אננעמען. און די גמרא האט געזאגט אז דער חילוק פון ביידע לשונות וועט זיין אז דאוקמה בנוטה פיח סמך הדופן על הנוטה פיח, ברוח. מיר זעהן אין די רש"י דעם פשט פון דאוקמה בנוטה פיח אנדערש ווי מיר האבן איינגעטייטשט אין די גמרא. מיר האבן די גמרא געלערנט פשוט אז דער נוטה פיח אליין נוצט פאר א דופן, און עס מיינט אויף דעם זעלבן אופן ווי מיר רעדן פון בהמה לדופן אז איר אליין נוצט מען פאר א דופן, און מיר טייטשן אז ר' מאיר פסל'ט עס, ווייל איר מעגליכקייט יעצט צו זיין א דופן איז דער רוח וואס עס איז דא אין איר. איז האבן מיר אויסגעמאלט דעם נוטה פיח אויף דעם זעלבן וועג. אבער רש"י זעען מיר אז דא רעדט פון רש"י דא זעען מיר אז דא רעדט מען באופן וואס עס איז דא א רעגולער דופן, עס איז דא א צווייטע וואנט א נארמאלע וואנט איז דא, נאר דער דופן די וואנט איז אנגעשפארט אויף דעם נוד תפוח, א נוד איז אנגעבלאזן מיט די רוח, אזוי אז די רוח פון דעם נוד מאכט נישט די מחיצה, נאר ער איז בלויז א מעמיד א מחיצה גמורה וואס וואלט אומגעפאלן, נאר צוליב דעם רוח האלט זיך עס אויף. איז פשוט איז די רש"י זייער שווער, ווייל פארוואס זאל זיין פסול ווען די מעמיד איז ברוח? פארוואס זאל עס זיין ערגער ווי א דבר מקבל טומאה? דהיינו ווען ער האט די ווענט צוזאמען געקלאפט מיט זאכן וואס זענען מקבל טומאה, וואס ביי דפנות איז עס כשר, ווייל אפילו דער גאנצער דופן איז א דבר מקבל טומאה איז עס אויך כשר, עס טאר נאר נישט מעמיד זיין דעם סכך. אמת, עס איז דא איין דעה אין ירושלמי וואס דער אור זרוע וויל איינטייטשן אז רב יאשיה זאל האלטן אז דפנות פון א דבר מקבל טומאה איז פסול לסוכה. אבער דא אין אונזער גמרא אין בבלי האבן מיר אומעטום אז שפידן של ברזל איז כשר אלס מחיצה, און מכל שכן ווען דער דבר מקבל טומאה איז בלויז א מעמיד צו די וואנט איז אוודאי קיין קלער נישט אז עס וועט אוודאי זיין גוט. איז פון וואנעט זאל מען ארויסנעמען אריינצולערנען אין רב מאיר אז א מעמיד מחיצה דורך רוח זאל זיין ערגער ווי א דבר מקבל טומאה, וואס דער איסור פון לסכך שטייט בפירוש אין די תורה. דעריבער האבן מיר געלערנט אז די ענין פון מחיצה שעומדת ברוח, וואס מיר לערנען אליבא דרב מאיר אז עס איז קיין מחיצה נישט, איז פשוט ווייל ווען די לופט גייט ארויס ווערט עס דאך אויס מחיצה. און דער טעם איז לויט ווי רש"י האט געזאגט די סברה אז ווען עס איז נישט קיין מחיצה מעצמה נאר דורך א דבר שאין בו ממש איז עס קיין מחיצה נישט. אבער דער טעם קען דאך נאר זיין ווען עס איז נישטא קיין מחיצה, נאר דאס וואס דער רוח האט געמאכט. אבער ווען עס איז דא א מחיצה, און דער רוח איז בלויז מעמיד די מחיצה, פון וואנעט נעמט רש"י צו לערנען אז ר' מאיר האלט אזוי? אבער עס זעט אויס אז רש"י מוז אזוי לערנען פשט אין די גמרא, פון דעם וואס רב אחא בר יעקב גייט פארענטפערן פארוואס ר' מאיר איז מטהר א בהמה שעשאה גולל, וואס א גולל דארף דאך נישט זיין קיין דבר מקבל טומאה, ווייל א שטיין איז דאך נישט קיין מקבל טומאה, און ווען מען לייגט אים ארויף אויף א קבר און מען מאכט אים פאר א גולל קריגט ער א טומאת גולל, איז פארוואס זאל טאקע די בהמה נישט באקומען קיין טומאת גולל? מוז מען זאגן אז ר' מאיר טייטשט איין די הלכה למשה מסיני וואס מיר האבן ביי ענינים פון מחיצה, אז דאס גייט לפי דרך בני אדם וואס מאכן מחיצות פון א סאליד זאך פון א דבר שיש בו ממש. אבער אויב דער כמות דערפון ווערט דעצידירט דורך א דבר שאין בו ממש דהיינו דורך א רוח, ווי דער רוח חיים פון א בהמה וואס האלט אויף דעם בעל חי אז ס'זאל האבן די גרויס וואס מיר זעען, איז טויג עס נישט אלס מחיצה, אזוי אז אפילו ווען באופן וואס אפילו עס איז גרויס גענוג אזוי אפילו דער רוח חיים וועט אוועק וועט עס נאך אלץ האבן די גרויס פון א מחיצה, דאך כל זמן עס איז אנדערש ווייל עס האט אין זיך א רוח חיים וואס דאס מיינט א דבר שאין בו ממש, דאס פארמט עס אויס, קען מען עס נישט נוצן אלס מחיצה. ממילא ביי א נוד טיפוח אויך די זעלבע, אז די פארם וואס די נוד האט יעצט איז דורך די לופט וואס מען האט אריינגעבלאזן, איז עס ענליך צו א בעל חי, וואס פונקט ווי מען זאגט אז א בעל חי הייסט נישט קיין מחיצה ווייל ער איז אויפגעהאלטן מיט די לופט וואס איז דא אינעווייניג אין אים, איז א נוד טיפוח אויך נישט קיין מחיצה, און נישט דווקא צוליב דעם וואס ווען מען מאכט א לעכל אז די לופט זאל ארויסגיין וואלט עס געווארן אויס מחיצה, נאר אפילו ווען די מחיצה וואלט געבליבן, אבער ווייל יעצט איז דער רוח דער מעמיד המחיצה, דאס מיינט אז ס'זאל האבן דעם שעיפ וואס עס איז יעצט, טויג עס נישט למחיצה, פונקט ווי א בעל חי וואס קען קיין גולל נישט זיין כל זמן עס איז א בעל חי, אפילו א גרויסע בעל חי, וואס דאס פארלירן דעם רוח חיים וואלט עס נישט ממעט געווען אז ס'זאל מער נישט זיין קיין כיסוי, אזוי אז אפילו ווען דער רוח איז נאר מעמיד די מחיצה טויג עס אויך נישט, ווייל דאס איז נישט די מחיצה וואס די הלכה למשה מסיני מיינט. און רש"י נעמט עס ארויס פון די ווערטער וואס די גמרא זאגט אז דאוקמה בנוד טיפוח, און עס שטייט נישט אז ער האט געמאכט די מחיצה בנוד טיפוח. איז טייטש רש"י אין רב אחא בר יעקב אז רב אחא בר יעקב נעמט ארויס פון רב מאיר אז פונקט ווי א בעל חי וואס אפילו ווען די מחיצה וואלט געבליבן אפילו לאחר מיתת הבעל חי, דאך ווייל די מעמד פון די מחיצה יעצט, דאס הייסט דער רוח וואס געפינט זיך אין די בהמה איז א דבר שאין בו ממש, איז ממילא איז עס נישט קיין מחיצה, איז אפילו ביי א אנדער גוטע מחיצה ביי א רעגולער דופן, נאר אויב עס האלט זיך אויף און בלייבט שטיין בלויז ווייל דער רוח האלט אים אויף, דהיינו עס איז אונטערגעשפארט בנוד טיפוח ברוח, וועט ער אוועקנעמען דעם דין פון מחיצה דערפון, ווייל זי איז עומדת בדבר שאין בו ממש. און לויט דעם מאן דאמר וואס האלט אז דער טעם פון ר' מאיר איז ווייל עס איז א מחיצה שאינה עשויה בידי אדם, איז בהמות פסול לדופן נישט דערפאר ווייל עס איז אויפגעהאלטן אויף א דבר שאין בו ממש, נאר ווייל עס איז אינו עשוי בידי אדם, איז ממילא ביי נוד וועט זיין גוט, ווייל הרי עשויה בידי אדם, דרוח זה בידי אדם באה, ווייל א מענטש האט עס אריינגעבלאזן אין דעם נוד, דעריבער איז די נוד כשר. יעצט, מיר דארפן דא מאכן א באמערקונג, באמת איז עס געקומען צו זאגן פריער, אבער מיר האבן נאך יעצט נישט פארשפעטיגט. דער שפת אמת פרעגט, אז דאס וואס די גמרא זאגט פריער אז בפיל כשר כולי עלמא לא פליגי, זאגט דאך די גמרא אז סיי רב זירא און סיי אביי וועלן ביידע מודה זיין אז ביי א פיל וואס איז צוגעבינדן וועט רב מאיר האלטן אז עס איז גוט, ווייל עד דאי נמי מית אפילו ער זאל שטארבן וועט נאך אלץ זיין צען טפחים. איז פרעגט דער שפת אמת, פארוואס זאל מען נישט מורא האבן, פארוואס זאל מען נישט קוקן אויף דעם וואס עס איז דא א שלעכטע ריח, איז ממילא וועלן דאך מענטשן נישט קענען זיצן אין די סוכה סייווי ווייל זיי וועלן ארויסגיין. אין א ענליכע פאל געפינט מען טאקע אויבן בדף י"ג עמוד א', ס'הייבט זיך אן באמת י"ב עמוד ב' וואס אביי זאגט אז בשווצרא לא מסככין, זאגט אביי מאי טעמא כיוון דשרי ריחייהו איז שביק לה ונפיק וועלן מענטשן נישט בלייבן זיצן אין די סוכה. איז זאגט דער שפת אמת ווייל באמת מיתה איז דאך א ספק, בדרך כלל פשוט דארף מען דאך אננעמען אז עס וועט נישט שטארבן, נאר עס איז דא א ספק, עס קען זיין אז ס'וועט יא שטארבן, איז ממילא וויבאלד די גאנצע זאך פון מיתה איז דאך א ספק, און דער חשש פון ריח רע איז דאך שוין א זייטיגע, ווייל דאס איז דאך נישט קיין עצם פסול אין די סוכה, איז ממילא דעריבער איז מען נישט חייש. איז לפי זה קלערט טאקע דער שפת אמת צו זאגן אז מען זאל טאקע מיט א פולמוס זאל מען דאס נישט קענען נוצן אלס וואנט ווייל עס האט א ריח רע, אבער ער בלייבט אויף דעם בצריך עיון. גמרא ווייטער, אמר מר, מען האט געלערנט אין די ברייתא אז משום רבי יוסי הגלילי אמרו, אז מען האט נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי יוסי הגלילי אז אף אין כותבין עליו גיטי נשים. מען טאר נישט שרייבן קיין גיטי נשים אויף א בעל חי, א גט מיט וואס מען איז מגרש א פרוי, איז דאס קען מען נישט אנשרייבן אויף די פעל פון א בעל חי. פרעגט די גמרא מאי טעמא דרבי יוסי הגלילי, וואס איז דער טעם פון רבי יוסי הגלילי פארוואס זאל נישט טויגן קיין בעל חי? זאגט די גמרא דתניא ווי מען האט געלערנט אין א ברייתא, ספר, דער פסוק זאגט ביי א גט אין דברים קאפיטל כ"ד פסוק א' וכתב לה ספר כריתות, איז ספר מיינט פשוט פארמעט, איז אין לי אלא ספר, איז פון ווארט ספר וואלט מען געזאגט אז בלויז אויף פארמעט קען מען שרייבן א גט. מנין לרבות כל דבר, פון וואנעט ווייסט מען מרבה צו זיין אז מען קען שרייבן אויף אנדערע זאכן אויך? רש"י זאגט אז אנדערע זאכן מיינט א הילצערנעם טאוול אדער א בלאט פון א איילבירט בוים וואס מען פלעגט דאן נוצן צום שרייבן, און מען וואלט אויך ממעט געווען פאפיר וואס מיר נוצן צום שרייבן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק וכתב לה מכל מקום, דער פסוק פירט אויס ונתן בידה, האט ער געקענט שטיין ונתן לה ספר כריתות, און דער וכתב זאל אינגאנצן נישט שטיין, ווייל ספר כריתות אליין זאגט דאך אז אינעם ספר זאל מען אריינשרייבן די עניינים וואס זאגן אז זיי ווערן אפגעגט איינער פון צווייטן, איז אז ס'שטייט וכתב לערנט מען אז דאס קומט מרבה צו זיין אז מ'קען שרייבן אויף אנדערע זאכן אויך. איז אם כן מה תלמוד לומר ספר? איז אויב מען איז מרבה אנדערע זאכן איז וואס טוט אויף דאס ווארט ספר? לומר לך, עס קומט אויף ארויסצולערנען אז דאס וואס מען האט מרבה געווען פון וכתב זאל זיין דומיא דספר. מה ספר איז דבר שאין בו רוח חיים, עס איז דאך נישט קיין זאך וואס לעבט יעצט, ואינו אוכל, אין די משנה דארט שטייט ואינו אוכלין וואס מיינט אז עס איז נישט קיין עסנווארג, איז אף כל דבר שאין בו רוח חיים ואינו אוכל, קען מען נאר שרייבן אויף א זאך וואס איז נישט קיין לעבעדיגע זאך און נישט קיין אוכלין. נאר פארוואס שטייט אין די ברייתא דאס לשון ואינו אוכל, האב איך געהערט א פירוש אז עס שטייט ספעציעל אזא לשון בכדי די ווערטער ואינו אוכל זאלן אויך קענען ארויפגיין אויף פריער, אויף דבר שאין בו רוח חיים, און ואינו אוכל זאל מיינען אויך אז עס איז נישט קיין לעבעדיגע זאך וואס דארף אנקומען צום עסן אויף צו האלטן דעם כח, קומט אויס אז עס גייט צוזאמען אז עס איז א דבר שאין בו רוח חיים, און ממילא איז עס ואינו אוכל, ווייל א רוח חיים דארף דאך עסן ער זאל קענען האלטן דעם כח. איז דאס איז א טעם פארוואס א בעל חי זאל זיין פסול לגט. איז מיט דעם פירוש וועט זיין פארענטפערט א קשיא א סתירה וואס עס איז דא פון ספרי אויף אונזער גמרא. דער ספרי לערנט דאס ווארט ספר אזוי ווי רבי יוסי הגלילי אז עס מיינט בלויז פארמעט. און נישט ספירת דברים ווי די רבנן לערנען ווי מיר וועלן באלד זעען, און איז מרבה אז מען קען שרייבן אויף אנדערע זאכן פון די ווערטער וואס עס שטייט אין פסוק ווייטער פון ונתן בידה, און פון דעם ווארט בספר איז ער ממעט נישט בעלי חיים, נאר א זאך וואס עס איז נישט קיין דבר של קיימא. איז דאך דאס לכאורה א סתירה פון אונזער גמרא. איז זאגט ער אזוי, אז לעולם וואלט מען פון ונתן מרבה געווען אפילו א דבר שאינו של קיימא אויך, למשל ווי בלעטער וואס ווערן איינגעדארט שנעל, ווייל די נתינה איז דאך נאר נויטיג אויף דער רגע וואס ער גיט איר דעם גט. איז וואלט דאך עס געווען כשר, איז אויף דעם קומט דער ספר ממעט צו זיין אז עס זאל זיין אזא נתינה וואס קען אויסהאלטן א שטיקל צייט, און נישט קיין בלעטלעך פון ירקות וואס דער גאנצער גט מיט די כתיבה קען נישט האבן קיין קיום. אבער עס וואלט געבליבן אז אויף עור פון בעלי חיים וואס די כתיבה האט יא א קיום, ווייל מען קען מאכן א כתיבת קרקע, אן איינגעקריצטע כתיבה וואס האלט זיך יא, איז וואלט עס גוט געווען. איז אויב דער ספר זאל בלויז ממעט זיין אז ס'זאל נישט זיין ווי דער ונתן זאגט, וואלט מען עור בעלי חיים מתיר געווען. דעריבער מוז מען אנקומען צו דעם וואס מיר זאגן דא אז דער ספר איז ממעט פון וכתב, אז דא אפילו די כתיבה איז מתקיימת, אבער ווייל די כתיבה וועט נישט בלייבן אויף דעם זעלבן עור וואס מ'האט געשריבן טויג עס אויך נישט. איז צו דעם נוצט זי די סברה פון אוכל. ווייל עור פון א בעל חי, אויב די בהמה עסט נישט, ווערט דער עור דינער און דינער. און אז עס איז שייך כרישה ביי עור געפינט מען אין מסכת תמורה דף י"א עמוד ב'. איז בחיי הבהמה ווערט פאקטיש דער עור נפסד וכלה. נאר עס ווערט צוריקגעשטעלט און נתחדש דורך דער אכילה, אזוי אז במשך הזמן בלייבט די כתיבה נישט אויף דעם זעלבן ארט, כידוע אז ביי א בעל חי ווערט כסדר נתחלף, עס ווערט פארברענט דאס אלטע, און דורך די אכילה ווערט נתגדל נייע ווי עס איז באקאנט די חכמת הרפואה. איז אקעגן דער ריבוי פון וכתוב לה קומט דער מיעוט פון ספר, איז עס שוין ממילא א ענין פון לא זו אף זו, אז נישט בלויז א דבר שאינו מתקיים איז פסול ביי גט, נאר אפילו ווען די כתיבה איז יא מתקיימת, אבער ווייל דער אור איז אינו מתקיים איז עס אויך פסול ביי גט. פרעגט די גמרא ורבנן, וואס טוען די רבנן מיט דעם ווארט ספר? זאגט די גמרא אז די רבנן וואס זיי לערנען אז מען קען יא שרייבן אויף א דבר וואס שיש בו רוח חיים, איז זיי זאגן אז אי כתב בספר כדקאמרת. לויט ווי דו טייטשט אז ספר הייסט קלף פארמעט וואלט געדארפן שטיין וכתב לה בספר. אז מען האט דעם גט דארף מען שרייבן אויף דעם ספר, אבער אז עס שטייט נישט בספר השתא דכתיב ספר, אבער אז עס שטייט ספר איז גייט עס נישט אויף דעם וכתב אז ער האט עס געשריבן אויף דעם ספר, נאר ספר איז א פירוש וואס ער שרייבט, לספירת דברים בעלמא הוא דאתא, אז ס'זאל דערציילן וואס ער מיינט, דאס הייסט אז ער זאל אויסשרייבן דעם ענין פון גט, דאס הייסט די ענינים וואס ער טיילט זיך אפ פון איר און ער שיקט איר אוועק פון זיך. פרעגט די גמרא ורבנן האי וכתב מאי דרשי ביה, לויט רבי יוסי הגלילי איז ריכטיג פארוואס מען דארף האבן דעם וכתב, ווייל לויט ווי ער טייטשט איין ספר אז עס מיינט פארמעט, איז מוז מען דאך האבן דעם וכתב מרבה צו זיין אנדערע זאכן אויכעט, א חוץ פארמעט, איז דאס איז גוט לויט רבי יוסי הגלילי. אבער די רבנן וואס זיי לערנען דאך באלד נישט קיין ספר אז עס מיינט פארמעט, נאר עס מיינט ספירת דברים בעלמא, איז דארף מען דאך נישט האבן דעם ריבוי פון וכתב אויף דעם צוועק, איז מאי דרשי ביה, צו וואס דארפן זיי דאס האבן? לכאורה דארף מען פארשטיין, עס מוז דאך שטיין וכתב ווייל מען לערנט דאך ארויס פון וכתב לה אז עס מוז זיין לשמה, איז מוז דאך שטיין וכתב. נאר תוספות באווארנט שוין אז עס שטייט צוויי מאל וכתב. זאגט די גמרא אז האי מיבעי ליה זיי דרש'נען דעם דרש אז בכתיבה מתגרשת ואינה מתגרשת בכסף, אז די תורה זאגט אז מען קען איר נישט געבן קיין גט דורך כסף, ער קען איר נישט געבן קיין געלט און זאגן אז דערמיט זאל זי זיין גע'גט, ווייל עס איז דא א הוה אמינא אז מען זאל קענען גט'ן דורך כסף, קסלקא דעתך אמינא, מען וואלט געוואלט מיינען אז הואיל ואיתקש יציאה להוויה, מיר האבן א היקש ווי אין איין פסוק שטייט סיי גיטין און סיי קידושין, דאס איז אין דברים קאפיטל כ"ד אין די פרשה פון גיטין שטייט דארט אז ויצאה מביתו וואס דאס איז גיטין, זי ווערט גע'גט, און והלכה והיתה לאיש אחר וואס מיינט דאך קידושין אז א צווייטער מאן נעמט איר. איז האט די תורה אין איין פסוק געשטעלט גיטין און קידושין, איז דאס געשטעלט געווארן פאר היקש אז מ'זאל ארויסלערנען איין זאך פון צווייטן, און מ'נוצט עס טאקע אלס היקש צו פארשידענע ענינים, איז וואלט מען געוואלט מיינען אזוי ווי עס איז שוין דא די היקש, איז זאל מען עס צו דעם אויכעט צוגלייכן, אז מה הוויה בכסף, אזוי ווי קידושין ווייסט מען אז מ'קען מקדש זיין א פרוי מיט געלט, איז אף יציאה בכסף, איז קען ער איר אויך גט'ן מיט געבן געלט לשם גירושין, און דערמיט זאל זי גע'גט ווערן. איז קא משמע לן דארף די תורה שטעלן דאס ווארט וכתב צו זאגן אז עס איז נישט שייך קיין גירושין נאר בכתיבה נאר מיט א שטר. פרעגט די גמרא ורבי יוסי הגלילי האי סברא מנלן, ער נוצט דאך דעם וכתב לה אז מען מעג שרייבן מיט אנדערע זאכן אויך, פון וואנט לערנט ער דאס ארויס אז מיט כסף קען מען נישט גט'ן, פון וואנט ווייס ער אז מען זאל נישט ארויסלערנען מיט דעם היקש? זאגט ער אז ספר כריתות נפקא ליה. ער לערנט עס ארויס פון דעם וואס עס שטייט ספר און כריתות צוזאמען, כאטש כריתות דארף שטיין ווייל דאס מיינט דאך, דאס זאגט דאך דער ציל פון גט אז דאס טיילט אפ, אבער עס דארף נישט ווערן אנגערופן ספר כריתות, מיט דעם וואס עס שטייט צוזאמען ספר כריתות איז א סימן אז די תורה האט עס צוזאמענגעשטעלט צו זאגן אז די כריתות קען נאר זיין בספר, ארויסצולערנען דערפון אז ספר כרתו ואין דבר אחר כורתו, עס איז נאר מעגליך א גט בלויז דורך א ספר, בלויז דורך א שטר, אבער נישט דורך א אנדער וועג למשל ווי כסף. פרעגט די גמרא ואידך, איז דאך שווער אויף די רבנן, וואס טוען זיי מיט דעם ספר כריתות? זאגט די גמרא ההיא מיבעי ליה לדבר הכורת בינו לבינה, אז פון דעם ווארט ספר כריתות לערנט מען ארויס אז די גט וואס זי באקומט מוז אפהאקן אינגאנצן, אז זאל אינגאנצן נישט האבן קיין שייכות מיט דעם פריערדיגן מאן, אזוי אז טאמער ער גיט איר א גט על תנאי, וואס דעם גאנצן לעבן וועט זי זיין אפהענגיג אין דעם תנאי, און טאמער זי וועט עובר זיין אויף דעם תנאי וועט דער גט בטל ווערן, איז קומט אויס אז זי איז צוגעבינדן צום ערשטן מאן איר גאנץ לעבן, איז אזא גט טויג נישט, דאס הייסט דער גט מוז זיין בלויז לכריתות, עס טאר נישט זיין קיין ספר וואס זאל זיי נאך בינדן. דאס הייסט אזוי, אזוי ווי ספר טייטשט מען דאך יעצט ספירת דברים, וואס זאגט אז זיי ווערן גע'גט, עס טאר אין דעם נישט זיין א זאך וואס עס האלט זיי צוזאמען, כדתניא ווי די ברייתא זאגט, אז ווי איז אויב דער מאן האט איר געגעבן א גט על תנאי האט איר געזאגט הרי זה גיטך על מנת שלא תשתה יין, ער מאכט א תנאי אז זי זאל קיינמאל קיין וויין נישט טרינקען, אויף דעם תנאי גיט איר דעם גט, אדער על מנת שלא תלכי לבית אביך אז זאל נישט גיין צו אירע עלטערן. עס ווענדט זיך אויף ווי לאנג ער מאכט דעם תנאי. איז ווען ער מאכט דעם תנאי אויף לעולם אז זי זאל קיינמאל נישט טרינקען קיין וויין, זי זאל קיינמאל נישט גיין צו אירע עלטערן, איז אין זה כריתות, איז דער גט נישט קיין גט. ווייל כריתות דארף אפהאקן אינגאנצן זי זאל נישט האבן קיין שייכות מיט דעם מאן וואס זי האט דאס ערשטע חתונה געהאט מיט אים, און דא איז זי דאך נאך צוגעבינדן צו אים איר גאנץ לעבן, מוז זי מקיים זיין דעם תנאי אז דער גט זאל זיין א גט. איז הייסט עס אז זי איז נאך פארבינדן מיט אים, איז דאס איז שוין א ספירת דברים וואס איז נישט כורת. ווייל דאס וואס זי האט חתונה געהאט מיטן ערשטן מאן האט נאך יעצט אן השפעה אז זאל נישט טרינקען וויין אדער גיין צו די עלטערן. אבער ווען ער זאגט כל שלושים יום אז זאל נישט טרינקען קיין וויין דרייסיג טעג, אדער זאל נישט גיין צום טאטן פאר דרייסיג טעג איז הרי זה כריתות, איז עס שוין א פשוטע תנאי וואס ווען זי וועט מקיים זיין די תנאי, איז חל דער גט נאך פון זייט ער האט איר געגעבן דעם גט. יעצט דרייסיג טעג איז לאו דווקא, אפילו ער זאגט איר אויף א לענגערע טערמין איז אויכעט דער גט א גוטער אויף ווי לאנג טוט זיך אין דעם אין די מפרשים און מען קען אין דעם נישט אריין גיין איז אויף דעם לערנען די רבנן דאס וואס די תורה האט צוגעשטעלט דאס ווארט כריתות צו ספר אז די ספירת דברים מוז זיין אויף א אופן פון כריתות נישט קיין זאך וואס האלט איר נאך צוגעבינדן צום פריערדיגן מאן. ואידך איז דאך שווער רבי יוסי הגלילי וואס ער נוצט דעם ספר כריתות ארויסצולערנען אז מ'קען נישט גט'ן מיט כסף, איז פון וואנעט ווייס ער ארויסצולערנען אז עס טאר נישט זיין קיין תנאי זאכן וואס עס בינדן נאך אז זי זאל נאך האבן א שייכות מיט דעם פריערדיגן מאן, ער לערנט דאס מכרת כריתות, פון דעם וואס עס וואלט געקענט שטיין ספר כרת און עס שטייט ספר כריתות, איז לערנט עס ארויס ביידע זאכן אז עס מוז זיין אפגעשניטן אינגאנצן, און עס טאר נישט זיין קיין תנאי וואס זי זאל נאך דארפן האבן א שייכות מיט אים איר גאנץ לעבן. ואידך, איז דאך שווער ווי די רבנן אויב מען קען פון כרת כריתות ארויסלערנען צוויי זאכן, סיי די ענין פון דבר הכורת בינו לבינה און סיי ספר כרתה ואין דבר אחר כורתה, איז וואס טוהן זיי מיט דעם כתב לה? זאגט די גמרא אז כרת כריתות לא דרשי, אז די רבנן דרש'ן נישט פון דעם וואס עס האט געקענט שטיין א קורצע ווארט און עס שטייט א לענגער ווארט דרש'ן נישט די רבנן, און ממילא ווייל זיי האלטן אז דאס איז דער סדר פון די פסוק אז מ'זאל שטעלן בלשון רבים, איז קענען זיי מער פון כריתות נישט ארויסלערנען, בלויז דאס אז ס'זאל זיין א דבר הכורת בינו לבינה, אזוי אז זיי קענען פון דאנעט נישט ארויסלערנען אז זי קען נישט גע'גט ווערן מיט כסף, מוז דעריבער שטיין דער וכתב לה אויף דעם אז א אישה קען נישט ווערן גע'גט בכסף. רש"י, ספר, אין פסוק שטייט וכתב לה ספר כריתות. איז האט די ברייתא געזאגט אין לי ספר, דאס מיינט קלף, אז פון ווארט ספר וואלט מען געלערנט אז מען קען שרייבן א גט נאר אויף פארמעט, מנין לרבות כל דבר לכותבו עליו, פון וואנעט ווייסט מען אז מען קען שרייבן א גט אויף אנדערע זאכן אויך, כגון לוח עץ, א טאוול פון האלץ, או עלי זית אדער בלעטער פון איילבירטן וואס מען נוצט צום שרייבן, לערנט מען עס ארויס אז מען קען שרייבן פון וכתב מכל מקום אז מען קען שרייבן אויף אנדערע זאכן אויך, ווייל דמצי למיכתב עס וואלט געקענט שטיין ונתן בידה ספר כריתות, אז עס שטייט וכתב לה ספר כריתות ונתן בידה איז דאך דער וכתב לה אינגאנצן איבעריג, ווייל ווען עס שטייט ונתן בידה ספר כריתות וואלט מען אויך געוואוסט אז עס מיינט אז ער דארף אנשרייבן א גט, ווייל ספר מיינט דאך א אנגעשריבענע פארמעט, אזוי אז דער וכתב איז איבעריג, לערנט מען דאס ווארט וכתב אויף מרבה צו זיין אז מען קען שרייבן אויף אנדערע זאכן אויך. און די חכמים זאגן אז ספר מיינט נישט קיין פארמעט, ווייל ווי אי הוה כתב ווען עס וואלט געשטאנען וכתב לה כריתות בספר וואלט געמיינט אז מען דארף אריינשרייבן דעם ענין כריתות אין דעם ספר אריין, איז כדקאמרת, איז וואלט מען טאקע געלערנט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי זאגט אז דהאי ספר קלף הוא, אז דאס ווארט ספר מיינט פארמעט, אבער השתא דכתיב ספר, יעצט אז ס'שטייט אין די תורה ספר אן א בית, איז אין זה קלף, איז מיינט נישט דאס ווארט ספר קיין פארמעט, ואין הכתוב מדבר שיהא נכתב עליו, רעדט גארנישט די תורה אז מ'זאל אויפשרייבן אויף קלף, אלא דברי הגט קרוי ספר, ספירת דברים כריתות, דער גאנצער ענין פין דעם גט דאס מיינט דאס ארויסברענגען אז ער שיקט איר אוועק און ער שיידט זיך אפ פון איר, דאס מיינט ספר, דאס ארויסדערציילן די ספירת דברים, דאס ארויסברענגען מיט ווערטער דעם כריתות דברים. אז דעם גאנצן ענין פון גירושין וואס ווערט אנגעשריבן אין דעם גט, די דברים שיהיו כורתן ומפרידין ביניהן, די ווערטער וואס ברענגען ארויס אז מיט דעם גט ווערן זיי אפגעטיילט צווישן זיך און זיי וועלן מער נישט זיין קיין מאן און ווייב. ורבנן, האט די גמרא געפרעגט לויט די רבנן כיוון דספר לאו קלף הוא, אז ספר מיינט נישט קיין קלף און והאי וכתב לה לא איצטריך לרבות כל דבר, איז דארף מען דאך דעם וכתב נישט האבן מרבה צו זיין אז מען קען שרייבן אויף אנדערע זאכן, ווייל דמהיכא תיתי לך לייחד דבר לכתיבתו, ווייל פון וואנעט זאל דען איינפאלן אז מען זאל מוזן האבן א ספעציעלע זאך צו שרייבן אויף דעם, דאס הייסט בלויז אויף פארמעט וואס דאיצטריך לאשמועינן שכל דבר קשה לך אז מען זאל דארפן האבן א פסוק מרבה צו זיין אנדערע זאכן, אז עס איז בכלל אין די תורה נישטא, די תורה דערמאנט גארנישט אויף וואס מען זאל שרייבן, ווייסט מען דאך ממילא אז יעדע זאך איז גוט, און די חכמים פסק'נען טאקע אז ס'גוט א בעל חי אויך. איז אויב אזוי וואס טוען זיי מיט דעם וכתב לה? האט די גמרא געזאגט אז זיי לערנען דערפון ארויס אז ואינה מתגרשת בכסף, אז מען קען נישט גט'ן מיט קיין כסף, ווי אזוי, ליתן לה כסף לשם גירושין, אז ער זאל איר געבן געלט ולומר און ער זאל איר זאגן אז הרי את מגורשת בו אז מיט דעם געלט ווערסטו גע'גט, כדרך שנתן בקידושין ואמר הרי את מקודשת בו, פונקט ווי ביי קידושין ווען ער גיט איר געלט און זאגט אז זי זאל זיין מקודש מיט דעם געלט איז זי מקודש, איז וואלט מען געמיינט אז ביי גירושין איז אויך די זעלבע אז זאל איר געבן געלט און זאגן אז זי ווערט גע'גט, אז מען וואלט געמיינט אז מען זאל קענען גט'ן מיט געלט, און פון וואנעט וואלט איינגעפאלן אז גירושין זאל זיין גלייך צו קידושין, ווייל ואיתקש יציאה להויה, דארט אין פסוק שטייט ויצאה והיתה לאיש אחר, עס שטייט אין פסוק קידושין, און גירושין שטייט דארט אויכעט, דאס איז דאך ויצאה, איז וואלט מען געקענט לערנען מה הויה כשמאהבה עצמה לאיש, פונקט ווי דאס פארבינדן זיך מיטן מאן, די קידושין איז אפשר בכסף, איז קען מען דאס טון מיט געלט, ער קען איר געבן געלט פאר קידושין, כדנפקא לן בקידושין ווי מען לערנט ארויס אין מסכת קידושין. דאס איז דף ב', קיחה קיחה משדה עפרון, ווייל ביי קידושין שטייט כי יקח איש אישה, און ביי שדה עפרון שטייט אויך דאס ווארט קיחה, עס שטייט דארט נתתי כסף השדה קח ממני, און דארט מיינט די קיחה מיט כסף, לערנט מען ארויס אז די קיחה פון קידושין מיינט אויך דורך כסף דורך געלט, איז ווייסט מען פון די גזירה שווה אז א פרוי קען ווערן מקודש מיט געלט, מיט כסף, וואלט מען געמיינט אז זי קען גע'גט ווערן אויכעט מיט כסף, דארף שטיין דער וכתב לה אז נאר דורך כתיבה ווערט זי גע'גט. און רבי יוסי הגלילי לערנט עס ארויס מספר כריתות, מדסמך כריתות לספר, פון דעם וואס די תורה שטעלט צוזאמען דעם דין פון דעם אויף וואס דער גט דארף געשריבן ווערן, מיט דעם דין אז ביים גט דארף ארויסגעברענגט ווערן דער ענין פון כריתות, דאס איבעררייסן און אפשיידן זיך איינער פון צווייטן, האט עס די תורה געשטעלט צוזאמען אויף צו ווייזן אז די כריתות קען נישט פארקומען אויף אן אנדער אופן נאר דורך כתיבה, נאר דורך געבן א גט דורך א ספר, און די חכמים זאגן אז דאס וואס דאס ווארט כריתות שטייט לעבן ספר מיינט צו דערציילן א אנדער דין, אז עס מוז זיין דבר הכורת, שתהא דברים כורתין ביניהם, אז דאס ארויסברענגען די ווערטער פון קידושין מוז באשטיין בלויז אין רייד וואס זענען כורת, אבער ולא יהא תנאי העוקדין ביחד. עס טאר בשעת גירושין נישט זיין קיין רייד, דאס הייסט קיין שום תנאי וואס זאל זיי נאך האלטן צוזאמען. און מיר טייטשן אז ספר מיינט ספירת דברים, דאס מיינט די רייד פון גט'ן זיך, עס טאר נישט ענטהאלטן עפעס אנדערש נאר דברי כריתות, בלויז רייד פון צעשיידונג און נישט קיין רייד פון א תנאי וואס זאל איר האלטן אנגעבינדן אין אים דאס גאנץ לעבן. טאמער איז דא א תנאי, ווי למשל זי זאל דאס גאנצע לעבן נישט גיין צו אירע עלטערן. איז אין זה כריתות דכל ימיה קשירה בו שמחמתו צריכה לעמוד שלא לילך, ווייל צוליב אים איז זי דאך געצווינגען נישט צו גיין לבית אביה, איז הייסט אזא גט נישט קיין כריתות, אבער אויב די תנאי איז בלויז דרייסיג טעג איז הרי זה כריתות, ווייל דיכול לבוא לידי הפרדה לבסוף שלושים, ווייל אזוי ווי נאך דרייסיג טעג וועלן זיי דאך שוין זיין אפגעטיילט אינגאנצן, זיי וועלן מער נישט זיין געבינדן, זי וועט מער נישט זיין געבינדן אין אים, איז דעריבער הלכך מעכשיו מותרת לינשא מן התורה, מעג זי גלייך מן התורה חתונה האבן. רש"י זאגט מן התורה, ווייל מדרבנן טאר זי נישט חתונה האבן כל זמן זי קען נאך מבטל זיין דעם גט אויב זי זאל עובר זיין אויף דעם תנאי און יא גיין לבית אביה אדער טרינקען וויין, אבער מדאורייתא, ווייל עס הייסט נישט מער ווי א תנאי וואס איז אפהענגיק אין איר אז זי זאל דעם תנאי מקיים זיין, איז עס שוין א ענין פון כריתות אפילו אין די דרייסיג טעג וואס זי איז דאך דעמאלס געבינדן איז עס נישט מער ווי א תנאי ווייל עס איז בלויז א זמן, און דעריבער מעג זי חתונה האבן אין די דרייסיג טעג מדאורייתא. און רבי יוסי הגלילי לערנט ארויס מקורות כריתות, דמצי למיכתב סיפא כרת און עס שטייט כריתות קען מען ארויסלערנען דערפון ביידע זאכן. גמרא ווייטער, זאגט דער תנא פון די משנה העושה סוכתו בין האילנות, אז איינער מאכט א סוכה צווישן די ביימער, דאס הייסט אז ער האט אויפגעשטעלט פיר פאולס און אויף דעם האט ער ארויפגעלייגט סכך, און די פאולס אליין אין פיר ווינקלען זענען נישט קיין ווענט, נאר והאילנות דפנות לה, ארום דעם סכך זענען דא ביימער וואס זיי זענען די ווענט פון די סוכה איז כשרה איז די סוכה כשר, איז כאטש די אילנות זענען דאך מחובר און זענען פוסל די סכך, אבער דפנות זענען כשר. דאס ווייסן מיר פון א פריערדיגע משנה באמת, נאר וואס די משנה דא דערציילט מיר וועט די גמרא באלד מפרש זיין. רש"י בין האילנות, זאגט רש"י בארץ, ער שמועסט אז ער האט נישט געמאכט די סוכה אויף די ביימער, די פלאר אויף די ביימער, נאר ער האט זיי אויפגעשטעלט אויף די ערד. ער האט אויפגעשטעלט די פאולס אויף די ערד און אויף דעם ארויפגעלייגט די סכך, און ולא סמכה עליהן, ער האט נישט אנגעשפארט די סכך אויף די ביימער, אבל הן דפנותיה, אבער ער נוצט די ביימער אלס ווענט, איז די סוכה כשר. גמרא ווייטער, אמר רב אחא בר יעקב, האט רב אחא בר יעקב געזאגט, כל מחיצה שאינה יכולה לעמוד ברוח מצויה אינה מחיצה, אזא מחיצה וואס איז אזוי שוואך אז עס באוועגט זיך פון א געווענליכן ווינט איז עס קיין מחיצה נישט. פרעגט די גמרא, תנן, אונזער משנה זאגט אז העושה סוכתו בין אילנות ואילנות דפנות לה איז כשרה, אז ער נוצט די ביימער אלס ווענט איז די סוכה כשר, האט מען יעצט געלערנט אז די משנה רעדט פון יונגע דינע ביימעלעך וואס ווען עס בלאזט אפילו א נארמאלע ווינט איז וקאזיל ואתי איז בייגן זיך די ביימעלעך אהין און צוריק אזוי אז עס איז א מחיצה שאינה יכולה לעמוד ברוח מצויה און דאס דערציילט מיר די משנה אז עס איז כשר איז דאך שווער אויף רב אחא בר יעקב. ענטפערט די גמרא אז הכא במאי עסקינן בקשין. די משנה רעדט פון אלטע ביימער, וואס דער טראנק פון די ביימער רירט זיך נישט און דעריבער זענען זיי גוט אלס ווענט. פרעגט די גמרא והא איכא נופו, די משנה רעדט דאך סתם. איז ממילא מוז עס דאך נאר זיין ווען ער נוצט אויך די צווייגן פון בוים אלס דופן, ווייל די ביימער אליין וואס זענען אפגערוקט איינער פון דעם צווייטן וואלט פון זיי אליין נישט געקענט זיין קיין דריי דפנות הסוכה, נאר מען מוז אנקומען צו די צווייגן. און די צווייגן באוועגן זיך דאך יא ברוח מצויה, דאס הייסט מען מוז אנקומען צו די צווייגן ווייל אז די צווייגן צושפרייטן זיך איז זיי קאנעקטן אזוי איין בוים צום צווייטן אזוי אז ס'איז דא דריי ווענט איז ממילא די צווייגן באוועגן זיך דאך יא ברוח מצויה און דאך זעהט מען אז עס איז גוט. זאגט די גמרא דעביד לה בהוצא ודפנא, עס שמועסט אז ער האט די צווייגן צוזאמען געפלאכטן מיט אזעלכע דינע שטעקעלעך און גראזן וואס האלטן די צווייגן אז זיי זאלן זיך נישט באוועגן. פרעגט די גמרא, אי הכי מאי למימרא, אויב עס זאל זיין ווי דו זאגסט, אז ווען די צווייגן וואלטן זיך באוועגט וואלט די סוכה געווען פסול, און עס איז נאר כשר ווייל ער שמועסט אז ער האט צוזאמען געפלאכטן די צווייגן כדי זיי זאלן זיך נישט באוועגן, איז דאך שווער, וואס דארף די משנה בכלל דערציילן דעם דין? ווייל מען קען נישט זאגן אז די משנה דערציילט מיר אז מחובר איז כשר לדפנות, ווייל דאס ווייסט מען דאך פון די פריערדיגע משנה, וואס די משנה זאגט דארט אז ווען עס איז שתיים באילן איז די סוכה כשר, נאר מען טאר אויף איר אין יום טוב נישט אריינגיין. הגם מיר האבן אויסגעמאלט אז עס שמועסט אז ער האט אפגעזעגט דעם בוים און ער האט ארויפגעקלאפט מחיצות פון ערגעץ אנדערש, אבער דאס איז געווען לציער. אבער באמת שמועסט דאך די משנה אויך באופן ווען ער מאכט די שתיים פון דעם אילן אליין, וואס מיינט אז די אילנות זענען כשר לדפנות, איז צו וואס דארף דאס די משנה דא איבערחזר'ן? זאגט די גמרא אז די משנה גייט דערציילן אז ס'איז כשר צו זיצן אין די סוכה אפילו אין יום טוב אויך, ווייל מהו דתימא נגזר מען וואלט געוואלט מיינען אז אין יום טוב זאל מען נישט טארן זיצן אין סוכה ווייל מען איז גוזר דילמא אתי לאשתמושי באילן, עס קען זיין אז זאל עפעס אויפהענגען אויף דעם בוים, ווייל אזוי ווי ער נוצט דעם בוים אלס וואנט פון די סוכה, וועט ער פארגעסן און זיך באנוצן דערמיט פונקט ווי מען נוצט יעדן דופן לסוכה, און דעריבער זאל מען אין א סוכה וואס האט אילן לדפנות נישט טארן נוצן אין יום טוב, איז קא משמע לן דערציילט מיר די משנה אז מען איז נישט גוזר. רש"י, שאינה יכולה לעמוד ברוח מצויה, דאס הייסט שהרוח מוליכה ומביאה. עס איז א דין און שוואך ווענטל וואס האלט זיך אין איין באוועגן מיט דעם ווינט. האט די גמרא געזאגט אז דאס מיינט בקשין, דאס מיינט אילנות זקנים ועבין. דאס הייסט אז דא רעדט מען נישט פון יונגע ביימלעך, נאר אלטע גראבע ביימער וואס באוועגן זיך נישט. האט די גמרא געפרעגט והא איכא נופו שהולך ובא, אבער די צווייגן וואס ער נוצט צו דפנות, זיי באוועגן זיך יא אהין און צוריק, ופעמים שאף הנוף מן הדופן. רש"י זאגט דא די לשון ופעמים, וואס מיינט אז נאר טיילמאל נוצט מען צו דעם נוף אלס דופן, אבער עס איז אויך מעגליך אז ער זאל אים נישט דארפן נוצן, איז לכאורה ווי מיר האבן מבאר געווען אין דער גמרא, אז אויב מען נוצט די אילנות פאר עטליכע דפנות מוז מען דאך צונוצן די צווייגן, ווייל די ביימער קענען דאך נישט שטיין צוגעלייגט ענג איינער לעבן צווייטן. ראשית, ביימער מוזן האבן א ליידיגן שטח ערד ארום זיי אז זיי זאלן קענען וואקסן. והשנית, די צווייגן פון די ביימער לאזן דאך נישט אז די ביימער זאלן זיין צוגערוקט. נאר קען זיין אז מען לערנט די משנה ווען מען נוצט בלויז פאר איין דופן, איז דאן איז טאקע מעגליך אז מען זאל נישט דארפן נוצן די צווייגן. דעריבער זאגט רש"י ופעמים, דאס מיינט אז ווען מען נוצט פאר צוויי ווענט מוז מען דאך דאן נוצן די צווייגן אלס דופן, איז דער פעמים מיינט אז אזוי ווען מען נוצט עס בלויז פאר איין דופן איז דעמאלס דארף מען נישט נוצן דעם נוף, אבער פעמים טיילמאל וואס מען דארף האבן צוויי דפנות פון דעם בוים איז דעמאלס מוז מען דאך שוין נוצן דעם נוף אויך, איז דאך שווער אז די נוף די צווייגן באוועגן זיך. האט די גמרא געענטפערט אז דעביד ליה בהוצא ודפנא, דאס מיינט אז אורג הנוף כמין מחיצה. אז ס'האט אויסגעפלאכטן דעם נוף. ווי א מחיצה שלא ינעננה הרוח, אז די וואנט זאל אים נישט, אז די ווינט זאל אים נישט באוועגן, דאס הייסט אז ער האט אזוי קאנעקטעד די צווייגלעך מיט די הוצא ודפנא אז זיי זאלן זיך נישט רירן, און די משנה דערציילט מען אז מען קען נוצן א אילן אלס דופן אפילו פאר יום טוב, און מען האט נישט קיין מורא אז טאמער וועט קומען לאשתמושי באילן, דאס מיינט להניח עליו כליו, אז ס'זאל אויף דעם עפעס אויפהענגען, וואס דאס טאר מען נישט אין יום טוב, אבער מען האט דערפאר קיין מורא נישט. גמרא ווייטער, זאגט די גמרא, תא שמע, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, מיר האבן געלערנט היה שם אילן או גדר או מחיצת הקנים, די ברייתא רעדט פון פסי ביראות, ווי מיר האבן אויפגעקלערט אויף דעם פריערדיגן טעיפ, איז דער דין פון פסי ביראות א קולא וואס די חכמים האבן מיקל געווען פאר די עולי רגלים, די וואס גייען ארויף קיין ירושלים און עס קומט צו עוסק זיין שבת אין וועג, און זיי דארפן דאך אנטרינקען די בהמות, און געווענליך זענען די ברונעמער געווען אויף די וועגן וואס זענען א רשות הרבים, איז האבן די חכמים מתיר געווען אז מען דארף נישט מאכן קיין גאנצע ווענט, נאר עס איז גענוג די אומדן אז מען זאל אין אלע פיר קארנערס זאל מען אוועקשטעלן אזא עמוד וואס מען קען פון אים אויסשניידן א אייל פאר איין זייט און א אייל פאר די צווייטע זייט, אזוי אז צו יעדע זייט פון די וועלט איז דא צוויי איילן, א אייל א אנהויב פון די וואנט און א אייל צום סוף פון די וואנט, אזוי אז מען האט געקענט אנשעפן פון דעם בור וואס איז א רשות היחיד און אוועקשטעלן פאר די בהמות אין דעם שטח צווישן די עמודים וואס איז אויך געווארן דורך די עמודים א רשות היחיד. יעצט איז די שאלה, צי דארף מען די עמודים ספעציעל מאכן בידיים פאר דעם ברונעם, אדער עס איז אויך גענוג א די עמוד וואס שטייט שוין פון זיך אליין, אדער מען האט אים אויפגעשטעלט פאר א אנדער צוועק און מען וויל עס יעצט נוצן פאר א די עמוד איז די שאלה צו מען קען עס נוצן. איז דאס גייט די ברייתא זאגן אז א אילן, א בוים וואס שטייט דארט, אדער א גדר, דאס איז א געיט צו א הויף, איז זאגט מען אז אויב מען קען נוצן, דאס הייסט אז עס האט אזא ברייט די געיט אז מען קען צו נוצן אז עס זאל פון זיך קענען אויסשניידן א אייל פון איין זייט און א אייל פאר די צווייטע זייט, צי די זעלבע זאך איז ביי דעם בוים אדער מחיצת הקנים, מען האט דארט פארפלאנצט שטעקעלעך אז עס זאל נוצן אלס וואנט און עס האט אויך א פיר עקערדיגע אייל. איז זאגט די ברייתא אז די אלע זאכן קענען גענוצט ווערן אלס דיומד, זעען מיר אז די ברייתא רעכנט אויך מחצלת קנים, און שטעקעלעך באוועגן זיך זייער לייכט, דאס הייסט אז ס'בלאזט א קליין ווינטל וועלן זיך שוין באוועגן די שטעקעלעך, און דאך זאגט די ברייתא אז עס קען גענוצט ווערן אלס דיומד, זעט מען דאך אז א מחיצה שאינה יכולה לעמוד ברוח מצויה איז יא א מחיצה. ענטפערט די גמרא התם נמי משום דעבד להו בהוצא ודפנא, דארט שמועסט אויך אז מ'האט אדורכגעפלאכטן די שטעקלעך מיט הוצא ודפנא אז ס'זאל זיך האלטן פעסט אז עס זאל זיך נישט באוועגן. רש"י, היה שם, זאגט רש"י בפסי ביראות קאי, די ברייתא רעדט פון פסי ביראות, איז היה באחת הפאות אילן שעביו אמה לכל צד, אויב ביי איינע פון די ווינקלען איז געווען א בוים וואס האט דער גרעב א אייל אין אלע זייטן, או גדר מרובה אמה על אמה, אדער עס איז געווען א געיט נישט ווייט פון ברונעם וואס מען האט געקענט נוצן פון דעם גדר א פיר-עקעכדיגע אייל אלס פסי ביראות, זאגט רש"י כל גדר סתם של לבנים הוא, א גדר מיינט א פארקן פון שטיינער, און מסתמא שמועסט אז עס איז צו א הויף, וצריך שיהא אמה על אמה, און עס מוז האבן א סקווער אייל כדי לכלכל שתי מחיצות אז מען זאל זאגן אז דאס איז א אנהייב פון צוויי ווענט, למשל עס איז אין מזרח צפון איז אמה למזרח ואמה לצפון, איז דארף דאס דינען אלס אנהייב פאר די מזרח וואנט און אלס אנהייב פון די צפון וואנט, און אויב עס שטייט אין מזרח דרום ווערט עס גענוצט פאר מזרח און פאר דרום, אזוי אז נידון משום דיומד, עס איז גלייך ווי עס וואלט געווען א רעגולער דיומד, זאגט רש"י דיומד מיינט ב' עמודין צוויי פאולס שהיו מחיצה לכאן ומחיצה לכאן אז ס'זאל זיין אלס אנהייב פאר צוויי ווענט, איז אז מ'האט אוועקגעשטעלט א סקווער אייל וואס מ'קען אויסשניידן צוויי פאולס איז רעכנט עס זיך ווי צוויי באזונדערע עמודים שבכך הקילו חכמים עליהם ווייל מיט דעם האבן די חכמים מיקל געווען אז עס איז גענוג איינס וואס עס איז גלייך ווי צוויי און מ'דארף אויך נישט האבן קיין גאנצע וואנט און עס איז גענוג א אנהייב און א סוף פון די וואנט. גמרא ווייטער, זאגט די גמרא, תא שמע איך וועל דיר פרעגן א קשיא, מיר האבן געלערנט אילן המיסך על הארץ, א בוים וואס עס האט גרויסע צווייגן וואס גייען ווייט פון דעם בוים, דאס הייסט עס האט גרויסע צווייגן וואס זיי צושפרייטן זיך זייער ווייט, איז ביי די ענדע פון די צווייגן בייגן זיי זיך אראפ און זיי קומען צוריק אראפ צו די ערד, דער לשון מיסך מיינט אז עס איז גלייך ווי סכך איבער די ערד, איז עס דאך אזוי ווי ווענט ווייל די צווייגן רינגלען ארום דעם גאנצן בוים, און דער סוף פון די צווייגן ענדיגן זיך ווי דערמאנט אראפ צו די ערד. עס קומט אויס אז וויבאלד די צווייגן זענען אין אלע זייטן, איז אונטער די צווייגן איז ממש פארמאכט אין אלע זייטן, דאס הייסט אז די צווייגן פארמאכן און אויכעט ווי דער בוים איז דער בוים פארמאכט דאך אויך, איז אונטער די צווייגן איז ממש פארמאכט. און זאגט די ברייתא אז אם אין נופו גבוה מן הארץ שלושה טפחים, אויב די צווייגן דא ווי זיי בייגן זיך אראפ צוריק צו די ערד, גייען זיי אראפ אזויפיל אז זיי דערגרייכן שוין ביז ווינציגער ווי דריי טפחים פון די ערד, וואס מען קען זאגן לבוד איז מטלטלין תחתיו, איז רעכנט עס זיך גלייך ווי עס איז א ריכטיגע וואנט און מען קען טראגן אונטער דעם גאנצן בוים, דאס הייסט אז אונטער די צווייגן מעג מען טראגן, פארוואס? ווייל עס איז ממש ווי א רעגולער וואנט, ווייל וויבאלד מען זאגט לבוד קומט אויס אז עס איז נישטא קיין הפסק פון די פלאר ביז צו די צווייג, אזוי אז די מחיצה קומט צו ביז צו די ערד, דעריבער מעג מען טראגן דארט. איז זעהט מען דאך אז א מחיצה וואס ווארפט זיך אהין און צוריק ברוח מצויה איז א גוטע מחיצה, איז דאך שווער אויף רב אחא בר יעקב. ענטפערט די גמרא, התם נמי דעבד בהוצא ודפנא, אז דא רעדט מען אויך אז מען האט געמאכט בהוצא ודפנא, דאס הייסט אז מען האט עס אדורכגעפלאכטן די צווייגן מיט די הוצא ודפנא אז עס זאל זיך נישט באוועגן. פרעגט די גמרא, אי הכי ניטלטל בכולה, אויב מען האט עס ספעציעל אויסגעפלאכטן בהוצא ודפנא, איז דארף ער דאך הייסן א היקף האסור לדירה, דארף מען מעגן מטלטל זיין דעם גאנצן שטח אונטער די צווייגן אפילו ווען עס איז מער ווי א בית סאתים, ווייל דער דין איז אז א קרפף המוקף לדירה מעג מען מטלטל זיין ווי גרויס עס זאל נישט זיין, ווי מיר וועלן באלד אויסשמועסן וואס דאס מיינט, איז דאך שווער, אלמה אמר רבינא בריה דרב יהושע, פארוואס האט רבינא בריה דרב יהושע געזאגט אז אין מטלטלין בו אלא בית סאתים, אז ביי דעם דין פון אילן המיסך מעג מען נאר טראגן אויב דער שטח איז נישט מער ווי א בית סאתים, וואס דאס איז א שטח פון הונדערט איילן אויף פופציג איילן, און טאמער עס איז מער טאר מען דארט נישט טראגן, ווייל דער דין איז אז אפילו אין א רשות היחיד פון א פריוואטן מענטש. אויב עס איז גרעסער ווי א סאתים טאר מען דארט נישט טראגן, אויב די מחיצות זענען נישט געמאכט געווארן צום נוצן דעם היקף לדירה, דהיינו, א דירה מיינט נישט דווקא אויף צו וואוינען דארט בייטאג און ביי די נאכט, נאר בכלל פאר דעם צוועק וואס א מענטש נוצט מחיצות, דהיינו צו ארבעטן דארט פריוואט, צו עסן אדער אפרוען זיך, אדער צו שיצן זיך פון די זון, צו האלטן דארט די זאכן וואס ער באנוצט זיך מיט זיי טאג טעגליך וכדומה, איז דאס הייסט א היקף לדירה און מען עס מעג זיין ווי גרויס און מעג מען דארט טראגן. אבער די מחיצה דא פון דעם בוים איז דאך נישט געמאכט געווארן פאר די דערמאנטע צוועקן, איז הגם מדאורייתא איז עס א רשות היחיד גמורה, אבער די חכמים האבן מתקן געווען אז אזעלכע מחיצות זענען נאר מתיר ביז צו סאתים, וואס דאס איז דער שטח פון חצר המשכן וואס האט געהאט הונדערט איילן אויף פופציג איילן, און אויב עס איז גרעסער זענען די מחיצות נישט מתיר לטלטל און מען טאר אין דעם נישט טראגן אפילו עס איז ארומגענומען אלע זייטן מיט מחיצות, און דער טעם איז ווייל דאס זעט שוין אויס ווי א פריי פעלד. אבער ווען זיי זענען מוקפין לדירה איז נישט געגעבן געווארן קיין שיעור, נאר אלעס וואס עס איז מוקף, דער גאנצער שטח צווישן די מחיצות, מעג מען דארט טראגן, סיידן ווען עס וואקסן דארט זרעים וואס זענען מבטל די מחיצה, וואס דא איז נישט דער פלאץ עס ארומצורעדן. על כל פנים, איז דאך א סימן אז עס שמועסט נישט אז עס איז אויסגעפלאכטן מיט הוצה ודפנה, ווייל ווען ער באארבעט עס מיט הוצה ודפנה איז ער דאך עס דערמיט מקיף לדירה, איז וואלט מען דאך געדארפן מעגן טראגן אפילו מער ווי א בית סאתים, אפילו ווען עס איז מער ווי א בית סאתים וואלט מען געדארפן מעגן טראגן אין דעם. ענטפערט די גמרא אז מען קען עס יא לערנען אז ס'האט מתקן געווען מיט הוצה מיט דפנה און עס זאל זיך נישט באוועגן און דאך זאל עס נישט ווערן מותר ליותר מבית סאתים. פארוואס? משום דהוה דירה. תשמישיה לאויר, ווייל דער ציל פון מקיף זיין איז נישט לדירה, און דעריבער טאר מען נישט טראגן ווען עס איז מער ווי א בית סאתים, ווייל דער צוועק הייסט נישט מוקף לדירה. דאס הייסט, הגם ווי מיר האבן דערמאנט א דירה מיינט נישט דווקא אז מען זאל דארט וואוינען בייטאג און ביי די נאכט, ווייל אפילו א וואוינונג פון בייטאג הייסט אויכעט א דירה, אבער א דירה הייסט נאר באופן וואס דער מענטש איז פאראינטערעסירט צו וואוינען דארט ווייל עס איז זיין דירה און זי נוצט פאר דעם צוועק וואס מענטשן האבן פון א דירה. דאגעגן אזא דירה וואס דארף באדינען די סביבה, עס איז נישט קיין דירה אין וועלכע מענטשן ווילן וואוינען דארט מרצונם, נאר ער האט איר געמאכט ווייל ער מוז אהער קומען מוז ער זיך שיצן פון היץ וכדומה, דעריבער האט ער איר געמאכט, אבער ווען נישט וואס ער האט געמוזט קומען פאר דעם צוועק פון די סביבה פון דרויסן ארום וואלט ער נישט געקומען אהער. דהיינו, דא רעדט זיך אז ווען דער בוים אין פעלד וואס ער האט דורך מאכן די הוצה ודפנה פארוואנדלט אין א דירה, איז נאר געמאכט געווארן צום נוצן בלויז ווען ער דארף היטן די פעלדער, איז אזא דירה הייסט תשמישה לאויר, זי נוצט פאר דעם מענטש בלויז אויף צו היטן דעם דרויסן, איז הגם ער האט איר מקיף געווען לדירה, איז דער דין פון אזא דירה אז אין מטלטלין בו אלא בית סאתים, קענען קען מען נישט מטלטל זיין אין דעם היקף נאר ווען עס איז ווינציגער ווי א בית סאתים, אבער טאמער עס איז מער ווי א בית סאתים טאר מען אין דעם אינגאנצן נישט טראגן. אזוי אז מען קען טאקע זאגן אז דא רעדט זיך אז מען האט עס יא געמאכט בהוצה ודפנה און עס באוועגט זיך נישט, ווייל ווען עס וואלט זיך באוועגט וואלט עס נישט געטויגט ווייל א מחיצה שאינה יכולה לעמוד ברוח מצויה איז נישט קיין מחיצה. אגב, עס מוז נישט זיין דווקא די שעיפ פון הונדערט אויף פופציג, דער עיקר איז אז עס זאל נישט זיין מער ווי 5000 סקווער איילן. מיר מוזן בלייבן שטיין דא, מיר וועלן ממשיך זיין אם ירצה השם אויף דעם נעקסטן טעיפ.